Abosio mwakilishi wa Basubati kurwase kaunti ya Nyamira muske Jerusha Mumanyi ritukuria rero nigo arabara ya Basubati kurwa rugongo rwa Gusii erio kumurira na kumuinyura Nyagosira omuske Catherine Muranya Mato abara yabo nigo bamotogia omuske Nyamato asomo kyabegete asobora ibwaye anomono kurwanirira Abasubati. Ekero twabere togosire riguno yo minto mwanchwa Mheshimiwa Catherine nabo konyora abantu baye bari at their lowest chinga kiechi na chio konyora baganeti abantu linda abantu bachiche babakwanire amangana yokoremia ekiaera makweli nigara amaruru kakunire oyomo mwanchu we family nabo konyora chinkoro chiabunekire ase igo nigo turaiga rero igo twacha naende twa umeranira iga buna bangina bagusii abangina batwanyoranira abande babeire barenge elected nabono ntori no mheshimiwa ito Alice Chae ntori na bashimiwa baito aba MCA abangi mono gaiga nabo igo ntori no monya biashara monene mu ambassador Daktari Magadarin na endo le popular no ni mna St Jude nigo litanga nitukomwakira mbia mono asengencho muna amatanga ya beta niga chitaiga naende shikiriire mono naende muna toire program na kolengano koganikora asenkeye nigo togoteba nga muna mwanyagetinge mwensi ase mwabeta kamoranje twabarangeiri chinse chiabono morogoba elinde mochi cha asenkeye kurwa magombo litangani naende mochi cha asengencho gosira mongina Catherine niga alengo yobwo kumi sana ase ense yaito ya Kenya nakobwa mona ase Gusii kiagera bagusii teri raisi omosubati gwesokia kogenda isiko gokorera ense na mono kubwa gokorera abantu baetaneti abenka yaye kiagera mono mono ntutumanyire ngemeremo yaito no korugo bokima no korenda abana no gochimogondo. On behalf ya ino twadura magomba ino naende twatebire nga omong'ina Catherine Nyamato nero tuigurire nchera buna Abasubati naende okong'anya kwaye goto omosingi kwa abang'ina kubeka emikakati ng'ana kitogo chikogendereria biria asimegete asa mongaito naende biria asimegete ase okotogareria korengereria ng'ana ki etoko tukwebeka buna Abasubati. Na tutigarete ase kaunti yonigo abagatia bangina koro ibunge North Mugirango besokirie na gotogia egetambukiro kyo mwakilishi wa Basubati me kaunti ya Nyamira muske Jerusha Mumanyi gyokogendera gotogia na boigo kwegerera eserikali erabisi ukona kurwa chinsemo chiari kegotoke wodi Kerenyo nigo batogirie Jerusha ase gatina boigo kwerera igatie mirobiro na boigo amagendro amange abereka goikiraniria Abasubati na boigo abantu be kaunti ya Nyamira mong'ina Cheruso torendira mang'ana makongu no mukungu naende bona kiagera tuo mutagete mono ekiagera saba kungu bali bakoro kwa bakungu barengo rorenga kieri abo Catherine Nyamato yabo guri Kiston Sando nero mukungu bono otigaire mukungu oyo ngo chari bona atotebinga kiatagete bono nkoria ari bonekero muntu akoria muramanya ngiatagete gose no president bona bakwo ekiaro mukungu oyo ochire nabakungu bande bali batanganete bamoiro bong'aini etoko gwata twabatebiga tigo mukungu oyo arache ekiagera no are serikali ese bintu bigokamwa ochimutu antoro chento togokora amen ekaro togoro chento togokora uchiaiga bakonya kumubori ngese nero roje nero gototebi chimamba Cherusa moka kana tabwati chikura noti Mugirango abangina bonse pi mugabana constituency nge motu atanga bone se yeikeire Cherusa Mumanyi no to kunere pi ekiagero tokonyire ntomaye to buya tokonyire ebintu mbire ebyabangina toko iteka iga momanyeta amachando yabangina n'abana baiseke Cherusa tokonya ira abana ngaitwale ngocha korusi Cherusatoire chitangi otoire ebintu chiema rero na chitokobeka asa abantu bakure Cherusa kabe serikali nkingo gotebeli kabe serikali gwa bekire ng'ombe nebwate mori ayo ugutamato kame ng'ombe iyo amabera amanoga turali muna intwe Abanyamira nkibona abantu mukubuli Cherusa omong'ina ntogori mono
Taretara bintu korwese President Ruto serikali ime tora aragira nandi mutiga kore gasiaye urima makaunti obwata bongo boteneine obwata principals chaye akwe gavana muno mugavana nandi toroche na isaine ntutako na gotosumbua abakungu bweka twamwete around ya yenche rusa. Mwakanyi wa murai wensi ya Kenya Profesa Pram Kithure Kindiki nigo akwanero borendi